Ukrain tarafı siyasiy mabüslerni azat etmek ıntıluvlarına devam ete. Bu meseleni ukrain tarafı Minsk formatında keçirilgen soñki körüşüvde kötergen edi, dep bildire parlament reisiniñ birinci muavini İrina Geraşenko. Onıñ sözlerine köre, Rusiye tarafı nevbetteki sefer ukrain tekliflerini körmemezlikke urdı. Pid ças çergovıh Minskih zustriçey. Nevbetteki Minsk körüşüvleri vaqtında Ukraina tarafı kene bir kere teşebbüsi ile Rusiye Federatsiyasına muracaat etti, Ukrainada terror eylemlerine ve olarnıñ azırlağına alâqası olğanı içün Ukrainanıñ topraq bütünligi ve suverenitetine qarşı etilgen cinayetleri içün Ukrainada maküm etilgen 23 rusiyelini azat etmege azırmız. Olarnı Sentsov, Kolçenko, Karpük, Klıhnıñ Aqrusiyede tutıp esir etilgen ve bugün ilâclarnı bile alıp olamağan yaş student Gribniñ, Kremlniñ diger siyasiy mabüsleriniñ azat etilmesi içün teslim etmege azırmız. Biz ukrainlerni qırımtatarlar ya da işğal etilgen territoriyalarda bulunğan diger vatandaşlardan ayırmaymız.